Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat in patulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Gigi, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Merly Urmeneta iti Kuwait, Maricel Indong, Arlene Palentino ken Florenda Kimpaoy. Makablaawan pay ti Agaluos, Orpia, Paas ken Vadil family nang runa ti patpatagkuan ni Reynaldo Paas ken anak mi ada Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha ken Daphne di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya from Mary Ann Orpia Paas. Maburang ken Medina family from Arlene Medina. Kakabsat ko ada Henry, Marlo, Manong Ricky, Ijay Manzante Magsingal Pangasinan. Ken lakay ko ani Jonard Tabisola, Ijay Rojas Isabela from Lin Tolosa iti Hong Kong. Apok ani Amira, anak ko ada Rhea Joy, Sydney, EJ. Apok ani Zion, Clinton, Ayana, ken Kaini from Erwin Cacho. Shout out kada Malmon Raymond G. iti Candon, Ilocos Sur, Jasmine Rivera, Kuya MG15, ken Juliet Sugitan. Tamang ken Zipagan family, Miriam Tamang ken anak ko ada Dave, AJ ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa iti Agaluos, Juliana, Pasigyan ken Gumyad family from Arnelson Agaluos iti Dupax del Norte. Ni Manang Lian, Madam Hershey, Manang Gloria dito'y San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Darwin. Shout out kadagiti anak ko ken kakaanakak ada Miles, Maris, Hyacinth, Humphrey, Kylie,
Gian, Noli, Faith, kan Zia from Maricel, Concordia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Gigi. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gigi. Adda may sa nga anak ko iti kinabalasang, tasaan kami ang nagkatuluyan iti amana. Agnanaed kami iti poder ti amak, tanasapa apimusay day dinanang. Agtrabaho ak iti maysa a department store, ako kwa ti maysa analatak a pamilya iti lugar mi. Naawis akmat manang amang ipadrama iti padas ko, tanam na maek a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Sapay lakuma, tamapagasatan met a mapili a maipatangatang iti programa yo. Kat itapay laeng, nalausan ti panagyaman ko no mapasamak dayta, Manang Emmy. Ni, Gigi, pwede ka pala nagawid. Nakaawid din dagiti kakadwam. Ada pa ilaplepas ko, sir. Tap na awan to ti problema inton manglukat tayo inton bigat. Talaga nagagat ka, Gigi. Kanayon ka nga ag-overtime. Masapul asaya atag ti trabaho, sir. Iti kasta, maragsakan kayo mo tamang paspasweldo kanyak. Nasi ka, awan ti parikot. Makitkita kami ti dedikasyon mo iti trabaho. Saan ka kumanagbayag ditoy? No sana napintas ti record mo. Agyamanak, sir. Nasayaat kayo ngamin boss. Awan ti makonami kada kayo. Amok ngamin ti rigat tagbalin na trabahador. Napadasak dayta, edi mangrugrugi pa ilang dayti negosyo ti pamilyami. Masapol nagtrabaho kami amin. Amoy mat, no kasano ti kina-stricto ni mama. Uwan nga rod, sir. Masapol ang maaramid adagos no anya ti ibilin na. Tano saan? Talaga nga agungat adagos. Paspasensyaan yun ni mama, ha? Talaga nga stricto no may papaniti trabaho. Ngam na sa bali abanag, nasingpat mat ti inak. Awan problema, sir. Saan kayo magdanag? Maawatan mi ni madam. Nasaya at nakasangpot kan anak ko. Itay pangururayin na kanitintin nga anak mo. Adapay ngamin inaramid ko sakbay ang nagawid ak tatang. Amoy mo ti trabaho ti kahera. Narigat at talaga. Nang runak at kwarta ti ig-igamak. Ay talaga Naibag nga rin maanusam ti kasta trabaho. Maanusak tatang para kada kayo kan para iti anak ko. Kan nasingpot ni Troy abos ko tatang. Mababainak nga rod no kasta nga day ti department store. Taka na yun nga day ti pwesto. Amangan kunak no adda maibaga dagiti dadduma akatrabahwak. Nagasat ka nga rin anak ko tanasingpot ti boss mo. Manmano ti kasta boss. Nangruna no anak ti baknang. Amo na ti makilangan kadagiti empleyado na. Naidumduma nga rod ni Boss Troy tatang. Kinapudno na, adu ti gusto kan kwa na nga empleyada iti pagpapaayak. Malaksid ngamin anasimpet, nagwapo pa'y. Amangan no gusto ka matan kan kwa na, GJ. Ni tatang met. Uray nga tapay gusto akan kwa na, imposible ang magustuhan nak tatang. Amo namat nga adda anak ko iti kinabalasang. Ken, nakurapay laang ti adda pa nagbiag tayo. Anak, awan ti imposible ken ayat. Nangrunak at nasingpot ka. Oray pa'y kasta ti nagbalin agasat mo ken ayat. Nagbalin ka mo't apagwadan nga ina ken ni Tintin nga anak mo. Tatang. Iso akanayon nga ikarkararag ko iti na marswa. Asapay ko mata makasarak kamutan iti nasaya at alalakay. Amaaklon na ti anak mo, kun ayatan na ka iti napudnaw. Ikarkararag kumot day tatang. Iti kasta, adamotan mako na apamilyami ka ni Tintin nga anak ko.
Tintin anak, kumusta ti panagadal mo? Okay, mut mami. Naragsak ka kadimot lang di school. Nasingpat ka din ni teacher kan dagiti classmates mo. Wan mami. Ada friends kun ijay school. Kasta ka di anak. Basta lalaingam di school Kan kanayon nga urayam ni lolom amang sukon kan kano dismissal yo. Wan mami. Wait ko ni lolo. Ganbay kami iti ice cream. Isumot lagaya makaykayat mo ani lolom ti mangsukon kan ka. Takanayon kayo agumatang iti ice cream. Yes, mami. Sige, bayam tainton day off ko. Mapantan to agpasyar. Kat igatangan kan tumot iti ice cream. Talaga, mami? Wan anak, basta lalaingam iti school. Pagyaman nak, nalpas ko matlaangan da gitar aramidak. Makaawid ak matlaangan. Makabannog. Ngam, makaparagsak mat nang runa no ado ti aggatang. Ay, isimpa akong dagiti gamit ko tagawid ak matan. Gigi? Agawid ka din? Uwan sir? Oh my God, day tulad ka ni Jibalayo. Ha? Sir Troy? Apay akas na naklat ka. Dakas ka din itulod ka, Gigi? Saan mo't kiti? Ngam nakababain, sir. Ado pa'y mo ti maluganak. Okay lang, sir. Umununa kayo latan. Alakit din. Oh my God. Ti nasayaat. Kaduan nakbagay ang mag-dinner. Sakbay nga itulod kay ti Balayo. Saan kang akad-kad? Itala nga awisin ka. Sige man laangan. Kat agyamanak, sir. Diyako na pagkadkadan ni Sir Troy iti day taagondaway manang Emmy. Diyak amo no apay akas day launay ti kinasingpat na kanyak. Diyak ilibak manang, gapu kadagiti ipakpakita ni Sir Troy at damoten sa bali amarikriknak para kankwana. Agayata kon kankwana, ngam amok nga imposible ti amin, gapu nga rod iti kasasaad mi iti biyag. Ken ti kinaadda ti anak ko iti kinabalasang. Imposible ko nak nga aggusto kanyak ti kasken kuana. Nagtultuloy nga rod tinasaya at apan nakilangan kanyak ni Sir Troy manang Emmy. Agingga adimteng ti jak ni namnama apagteng. Anak ko, adda sa nga ilaym. Ha? Asino tatang? Awan mo tinamnama kabisitak ita. Adda ti bus mo ni Sir Troy. Ha? Anya ti kunayo tatang? Adda ni Sir Troy? Wen, anak. Adda di kasalas. Agsarsarita da kinitintin nga anak mo. Anya? Ay, hala, amano anyan ti istoryaan ni Tintin kan kuana tatang. Nakababain. Amuyo mo ti kinakulit ti apuyo. Malakit din. Mapankan ijay sa halas. Tama nga nadamot ti importante nga ibagakin ka di boss mo. Iso nga imay di tao.
Nagsaririt gayam ti anak mo, Gigi. Makaayayo ka sarsarita. Mami, adda chocolate ko. Inted ni Tito Troy. Hala, kababain sir. Nag-thank you ka kadi, anak? Yes, Mami. O sige, mapan ka nga rodan iti ayan ni Lolom, ha? Sige, Mami. Bye, Tito. Thank you. You're welcome. Pasensya kayo iti anak ko, Sir Troy. Si Kamat. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Maragsa ka nga rod. Tanam amok ti anak mo. Ken mabalin ka di? Di nakawagan iti sir. Awan tayo jay trabaho. Troy latan. Sige, no, isuti kayat mo, Troy. Ay, uwan gayam. Nakapasyar kamot dito yung nano mo abalay mi. Anya ka diti gagaram. Gigi. Madlaw mo mat siguro na anya ti makagapo. Ti kayat ko ngamin. Saan lang abos? Wano gayam taagbalin na kinasingid ta. Nabayag at iningitin ko tiriknak para kan ka. Katamok iti bagik. Nalablabos pa yung may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Ha? Ay, sir, mga numakmaklaat kayo lang. Sigurado kayo kadi iti dayta ipagbagayo? Sigurado ak, Gigi. Ay ayatin ka. Kat nakasagana ka mang ipanaknag iti kinapudnok kan ka. Troy, amo mo ti kasasaad ta iti biyag. Nakurapay kami laang. Baknang kayo. Kan kang runaan ti amin, empleyado naklaang. Kan ada anak pa'y iti anak, iti kinabalasang. Gigi. Anya laangan ti makuna dagiti makamamukan ka, kang runaan ni mamam. Sigurado adi na kaya ti inam para kan ka. Awan ti makalapad iti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Anya di imbag am anak ko? Agar aram kan ka ni Troy? Uwan tatang, ti amok, gayam laang ti kay papanan ti kinasingad na kanyak. Ngam saan mo't gayam? Nakarkaro pa'y gayam ngam iti dayta. Sa bagay, awan mo't dakes na anak ko. Nulakit di tadamot marikrik na para kan kuana. Jack ilibak tatang, idi pa'y nga damarikrik nak para kenkwana. Ngam amok asaan ama iparbeng. Anak, awan ti imposible kan ni ayat. Adakan ka amang ngedang. Tingitingam ana imbag, no anya talaga ti marikrik nam para kan kuana. Amok nga agbalin alapod ti inana. Amok ni madam. Mga no pagarupan na pa'y ati kinabak ng dalaang ti kinayat ko kanitroy. No nakasagana kan amang aklon kan ni Troy. Saan mo napanunutan dagita alapod? Tinapatag ay ayaten nyo ti tunggal maysa. At nantun kan ni Troy amang urnos iti amin. Di tamtomaten ama paneknekan no kabailan na ka nga ilaban iti pamilya na. Ay ayatak mo't unay ni Troy tatang. Kat itata na amwak anapatagak mo't gayam kankwana. Kasla jakon kabailan pa'y amapukaw ko iti biyag ko ni Troy, tatang. Agyaman ak na inaklon ako, Gigi. Nakaragragsa ka unay. Ay ayatan ka mo't Troy. Idi pa'y laang. Ngam agdwa-dwaak. Amok adinak tumaaklon ti inam ngagbalin nga asawam. Saan nakamalapdan ni Mama Gigi? Anyaman tagbalin a desisyon na. Nakasaganak ang mangilaban ita ayan-ayat ta. Agyaman nak, Troy. Sapay kumata sa anak nagkamali anang aklon kan ka. Sapay la kuma, ta sa anak to alumdaang iti denam.
Ikarik iti batog ko alangit, Gigi. Ayaten ka, aginggat inggana. Anya ti kunam, Troy. Agayat ka iti maysa nga empleyado. Wan, mama. Agayata ka ni Gigi. Ti kahera iti department store. Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam, iho. Wan, mama. Troy, iho. Anya laengen ti ibaga dagiti makaam-amu kada tayo. Anya laengen ti rupak nga iparang ko kadakwada. Numaamuan da ati asawaan ti anak ko kat may salaeng at trabahador iti negosyo tayo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti asino man, mama. Jack pulos ibain ni Gigi. Gapu tayo ayatek unay-unay. Bueno, adakan ka day ta, iho. Sapay kuma, ta saan ka nagbidot iti panang pilim iti dayjay a babae. Inlaban ni Troy ti panagayat na kanyak, manang Emmy. Isu nga uray agkadkad ti inana, awan tinaaramidan na, no saan nga imanamong latan iti pagayatan ti anak na. Nagtultuloy nga rod ti panagbalin ko akahera iti negosyo da Troy, kat nakarkaro nga imparik na ni Troy tinalaos a panagayat na kanyak. Pasaray mapanti inana iti ayan ti negosyo da nga imatmatunan ni Troy. Kasarita nakmatmanang nga mariknak at talaga nga adda panagkadkad na iti relasyon mi iti anak na. Kumusta ti panagkita ko ni mama dito, Gigi? Okay mat, Troy. Kinumusta na dagiti kakadwak? Kastamot ton ti taray ti negosyo. Kasta ka di. Kumusta mo tilin nang inyo adwa? Di kagdanag. Amok adanggayan ni mamam. Anya ti kayat mo asawan? Amok, Troy. Marikriknak. Talaga saan nakakayat ni mamam para ken ka. Amo ka mapilpilitan laang gapuken ka. O sige, tapno saan kan niya agdandanag nga mga naagbaliw pa'y tiriknak para kan ka. Tinasayaat, agdadan na tayo kada tintin. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Troy? Kabayatan na sagsaganaan ta ti panagkalay sata. Agdan natan. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, Troy? Wen, Gigi. Kas pamanagnak anapod no akin ka. Ag naitay ti may sa kadagiti apartment mi dito lugar tayo. Ipakada kayo mutan ka ni tatang mo. Kat di ka madanagan. Apama na maornos ti amin nakasapulan. Agkalay satan ton, Gigi. Ay, maragsakan iti dayta na ibagam, Troy. Talaga nga ipatpatag na kami iti anak ko. Anak ta, Gigi. Gaputa manipod idi inayat ka. Imbilang kon nga anak ko ni Tintin. Nasaya at si marungkar kayo. Ada ko maisingasing ko kada kayo. Anya dayta, mama? Uwan nagpaiso, mama. Tagay agdandan na kayo kat umadanin ti panagkalay sayo. Kaya't kayo nga ipayan iti bukod yo ang negosyo. Ha? Ha? Anya negosyo, mama? Kaya't ko amang lukat kayo iti may sa grocery nga imatunan ni Gigi. Siya? Mama? Wan, sika.
Mata ni Troy, agtalinaad, iti panangibaton na iti negosyo mi a department store. Umakar kanto, iti ayan ti buko jo a negosyo, Gigi. Mama, agyamanak. Gigi, nagmumutimbaga ni Mama. Adan ton kabukbukudan ta ang negosyo. Kat sikat imang imaton. Kababain mat, Mama. Anya ko mati kabain mo, di mat kamang kanton ti pamilya mi. Isarumbang lang ang makita da ka dagiti gagayam kan am-amumi nga dabo ko jo ang negosyo. Saan akasta makitrab-trabaho kapaylaan? Saan ka di, iho? Mama. Sige, Mama. Kat agyamanak unay kada kayo. Kumusta nga iti imat matunam a negosyo yo ken ni Troy, anak? Nasaya at matatang. Adumatan dagiti naalami at trabahador. Ken mayat matan ti taray ti negosyo mi. Nasaya at matno kasta, JJ. Talaga siguro anaklon na kan amanugang tao ti mama ni Troy. Sapay la ko matakas tangag paiso tatang. Nasaya at matan ti pakpakita na kanyak. Nakaamiri siguro na anak ka. Makita na ba na nasaya at kaatao? Ken talaga nga ipatpatagyo kan ni Troy ti tunggal maysa. Wan gayam tatang. Inton umay abulan ng tikalay sa amin kan ni Troy. Naisaga namin ti amin. Saan nga minakayat ni Mama na ti simple akasarlaang. Taado ka no ti gagayam da. Ken kakabagyan da dumaray iti kasarmi. Maragsakan anak ka. Kamaudyanan na, agkalay sa kayon kan ni Troy. Ay na, napatgan mo't laangan tinabayagan nga ikarkararag ko iti Diyos. Uray siyak tatang. Kunak no saanan adumtang daytoy napintas agasat para kada kami iti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tadimtang ni Troy iti biyag ko, tatang. Anak. Agyaman ak, taimpaayan nak iti nasaya at atao. Anangaklon iti kinatao. Basta di mo liwayan ti dumawat iti kaasi iti namarswa anak ka. Namnama matarabayin na kaakanayaw iti anyaman apagdalanam iti biyag. Adakon, Gigi. Apay akas na tilangam asimangpet. Kasla nabambanog ka unay. Huwag nga, Rod. Ado nga minti na si kasok itay. Kat apaman na nalpas ko. Nagawid akon. Mariknak matan ti kasta unay abanog ko. Daytan ti bagbagakan ka. Saan mo tumot ngamin nga amo ti aginan na? Kayat mo amalpas adagos dagiti trabahom. Saan mo tamay may sa ti aldaw, Troy? Narikat nga minabaybayan ti negosyo. Nang ronak at ado dagiti kakompetensya. Amo mo't asyak ti kang runaan nakatulungan ni mamay ti negosyo. Aywan, kumusta ti grocery? Nasaya at mat. Ada dagiti inalak at trabahador. Kat nagagat da amin. Iso nga awan problema. Di mo ko naan apati ti grocery kat pakakumikumampay. Saan? Adda ka mat. Amok akabailam nga imatunan ti negosyo nga inted kadata ni Mama. Ala, agina na ka nga rodon, tamangan tayon inton makashower ka. Inak isagana ti kawas mo, tapno mapreskwan ka. Naisagana kong ti kawas ni Troy. Apaman amalpas ngagdigos, mangan kamin tumutan. Iti kasta, masapa ang makaturog. Ay, kaasimat, awan pa inanana.
Kasla, nabambanog launay. Ay, unay lakit din ayat ti kinagagat ni Troy. Kanya tayo, Chay. Ada na nagtuog. Kat iti banyo tinagapon na. Inak man kitaan. Troy! Troy! Anya dyan ang... Ha? Diyos ko! Ni Troy! Nakadasay ti ayan tiri daw ti banyo! Troy! Troy! Anya tinapasamakad ka! Troy! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Intaray mi adagos iti ospital ni Troy manang Emmy, ngem dead on arrival. Kasta unay ti sangit ko, tadyak impagarop amapukaw ko ni Troy iti daydi agundaway. Atake ti puso, iso ti impatay na. Jak pulos impagarop nga addagayam sakit na iti puso. Permi aladingit ti inana manang, kat mariknak anasakit tinakam na kanyak. Itilasod ti mano nga aldaw apan nakalamay ni Troy, dinakpulos kinasasao ti inana. Jakmutan ingkas kaso manang, taamok anapalalo ti ladingit na. Kalpasan anaitabon ni Troy, pinaayaban nak ti inana, kat napasamak ti jak ni namnama manang. Imbabawi ti inana ti inted na anegosyo kada kami iti anak na. Kastamet a pinapanaw na kami iti apartment apag nanaadan mi idi si bibiyagpay ni Troy. Total, saan kami mat kano a nagkalay sa iti anak na. Ken talaga kano a dinak maaklon a para iti daydi Troy. Iso nga imbabawi nan ti amin. Ket nalabit, si bibiyag kumapay kano ti anak na, no saan asyak ti pinili na nga ayaten. Nagsakit tinakam ko, saan agapo kadagiti inaramid ni madam, no dikat gapo iti naamwak, apuro pamarang lagayam dagiti impakpakita na akinaimbag, idi si bibiyag paylaeng ti anak na. Nagsubli kami nga rod iti anak ko iti puder ni tatang ko manang Emmy. Jak pulos tagisayangan dagiti imbabawi ti ina ni Troy. Ti pagladingitak unay, kat ti pan nakapukaw ko ken ni Troy nga ay ayatek. Aging gaita, jak payla naka-move on manang. Manon atawan tinapalabas, ngam aging gaita, agtaltalinaad paylaeng iti pusok tinapalaos a panagayat ko ken ni Troy. Amok nga addan iti sidong tinamarswati ay ayatek, ngem no kaano a makalipatak dayta ti jak ammo manang. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Gigi. Pagayam ko a Gigi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Ammom, kabayatan abasbasaag ti surat mo, marikriknak ti saam ana ipalay iti kaunggam, amang ipasimudaag iti napudno unay a panagayat mo ken ni Troy. Pudno anasakit pagayam ko, nang runa no inay ayat mo unay ti tao anapukaw mo, ket pettat ti ipupusay na.
No kaano a makalipat ka, si kalaeng ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Dumawat ka iti panarabay ti namarswa, tapno agtalinaed ka anatibker para iti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tun mapunas dito'y lagi dagiti naglaban